amma hoggu darashiidha jan walda gabreen amaara kamataa bututtuudha fayyaadai jan amaaraan gooftaa jenne kukummii lola daagaa shakaraata lubbuudha jan fayyaadai waya bashaan nu gabroonfate ijoollee gaggabaaba akka gilaasaa fayyaadai dendihee oromoon gabroonfanne oromoo wal kilaafaa jan fayyaadai jedhiiti waan ni jaan darashii keeysa kun sii galee duuba darashiin hogguu tana taat as keeysa waan ibsatan qaban sii galee waya saboo diidaniini kukummii lola daagaa biyya baddaa bosona liixii jan fayyaadai wayin talabbahaan duree isaa laal martuun jabbileeyti fayyaadai wayin talabbahaan miskiina hin jireelleen numamiiti jan fayyaadai ganama gooshiidha galgala mina abbaatu garuu baranan baatu jani as keessa seesatti waa dabarsatan jechuudha ergaa qabdi tun ergaa qabdi tun akkanumatti hin jaan mirrigaadha mirrigaa waan jajjabduu if keeysaa qabdi jechuudha lammii ifii waliin hin galle si galee dunfura jaldoo biiroo kafilaan keeysa hin jirre laal bitimee xiqqoota kormi keeysa hin jirre lammii bobbaa jaldeeysa ta jiraan keeysa hin jirre cinaan dubbii hoffee kijibaata dhugaan keeysa hin jirre qabbanti kunnee diinaa wayaa sabboo kattola qabbanti kunnee diinaa wayaa sabboo kattola gammoojjii koreen diinaa xumuroo qabeenya tola guyyaa roorroo hamtuudha biiflee darbateen dhabne goota qabeenya tola guyyaa dubbii daddachaa hayyuu qabeenya tola guyyaa rakkoo qabeenya arjaa qabeenya tola garuu duuba doyinaa fi luynallee shananuu waliin jireenya tola akka foon dirraa lammii xiyya walumaan jirraa jan